Hello, Siamah Sian Hoih, dam maw? Hai, dam hi. A masa penin hih Zomi Seli Channel tawh holim theihna hun nong piak lungdam maw? In tulaitak Malaysia worship pastor cih khatin na za veu na, tua pawlpi, bang pawlpi a sem a maw? In nang i sep dia pawlkhat tawmkhat nong hawmsawn thei dia? Tulaitak ka sepna pawlpi pen ahih leh HCF Seli maw? Ina a long form pen ahih leh Zomi Christian Fellowship Kota Damansara ahi ina. Tui sia pen ahih leh pawlpi ah worship pastor ka hih mah bangin ah phatna biakna ah nasia taka Pa Win maw? Pa Bek Kham ah hi ina, thunget hun khawng ciangin ah zong makaih zel. Ina tua ciangin ah khatvei ciang mate hankhetna khawng a kisap leh zong hankhetna piak lam ahi zong a maw, tua lam ah zong Pa Win thei zel in. Tua leh hi ina, pawlpi pan ahi zong a mate kipawlna tuamtuam khawng om ciangin ah zong pawlpi pan a pawlpi quota ding a mate worship lead khawng ahi zong ina, solo lam khawng ahi zong in mate pai zel in. Malaysia na bang kum khawng a tung nei a, bang kum pan? Tukum ahi. Tukum khawng ka pan maw. Tua leh worship pastor khat na hihna tawh mate, pawlpi pawlkhat in amau worship team di khawng a lak ciang a, khangno hun pan a pantah to ina, nang e koici dan a la ni a, khangno hun pan pantah maw, ahih kei leh koici dan a mi la ni a? Tua ka lak dan pen ahih leh maw, tui ka tun ma a zong pen bangcia Pasian a it ngiat a mate, Pasian a phat nuam ngiat, backup te a kipan worship leader te a kipan ahi zong a maw, a om sin om ina, ahi zong ina, tui tun khit tawh a zong ka lak pawlkhat om maw, ka lak pawlkhat om ina tuate tui lak dan pen ahih leh hih a mipi lak pan a, khangno lak pan ahi zong a maw, en ina hih pen ina Pasian it taktak hi, Pasian phat taktak hi a cihte la zaw e. Pian, la siam khempeuh pen la nuam khol lo. Bang hang hiam cih leh pen praise and worship i cih ciang a pen Pasian, i dan a music bek ahih kei leh la bek i sak ciang a pen Pasian phatna biakna hi lo ina, i lungsim mahmah tawh zong mate, Topa hoih lua teh, nang phat dingin a kilawm teh, biak dingin a kilawm teh, Topa nang bek hi teh, i cia i lungsim bek tawh i phatna bek tham lo a mate, i dan a awng buk sil neng a kipan mate, i nasepna khempeuh pen praise and worship hi khin gai maw. Hi khin gai ciang a pen kei, ken pen i dan a a siam valval te sang a pen amau zong pen bangcia tawm bel tak theihna ciang bel nei ding maw. Zia amau ngiat zong pen kipia nuam ngiat hi ding, a lawp ngiat, i khop sima zong a kimu den cih dan khawng. Worship team a pa ina khanvei te kikhawm lo cih dan khawng zong om thei le kilawm mai ve maw. Worship leader te i kiginkholh zia ding khawng koici dan hi leh cih dan khawng nang i muh zia om hia? He, om mai. Kei i muh zia le kei i ka zat na dan maw. Tua khat hi leh, bang hiam cih leh, hih worship leader ka sep ma ina, kei pen ka kingaihsutna, mipi le Pasian pen a kizomsak ding hi ta maw. A kizomsak ding ahih manin ah, kei pen Pasian tawh ka kizop phot kul, hun ka lak phot kul maw. Tua hi ciang Pasian tawh pen kei ngiat ina hih worship a ding a mate, hun la ngiat ina, thu gen ina, aw Topa, na mipite a ding ina mate, nang i na deih tate, tua ciang ina na deih thute hong gen kei sak in, ina Pasian kiang ah ki-ap ina maw, thu ngen masa ina, tua thu ka nget ciang ina, tua kei Pasian tawh hun ka lakna pan a hong luang cia late maw, ka lungsim ah hong suak late pen ina, tua teng tawh, tua teng cial ci ni maw, tua teng cial ina, masa kong gen nop pen kei ka zat zia tawh kizui a mate, a ki-apna pen thupi hamtang maw. Tua ciang ina, nambat nihna pen bang kisam-sa ka hiam cih leh pen a lamal hoih taka ngah kul sa e maw. Tua ina, khatvei ciang a pen a lamal khawng ngah i ngah kei leng pen i lamal i ngaihsun nopna tawh Pasian pen i lungsim i piang nopna tawh pen i lungsim pen nam nih bang piang ai ta pen za a za pen i lungsim Pasian kip pe thei lo. Tua ai cianga i ei phatna biakna pen a nop zah dinga hong nuam thei lo maw. Tua ai cianga tua ki-apna pana ka ngah late pen ka ngah nai cia le a lut a ka ngah nanga hanciam maw. Tua ina tua pen nambat nihna lamal ngah in thupi sa in ciang ina nambat thumna bang thupi sa ka hiam ci le ci dana ben teng tawh maw, ben teng tawh hoih taka i sak ding late pen i taih tangtang pen thupi sa e. Khat vei cianga kingaihsun theina aw tua worship late i saksak khit sa hi lelin tua bang taihtaih kul nawn se dia ci dan khong a ngaihsun zong om thei e. Tua dan hi sak lo a hi phatna biakna pen thupi ngaihsun hi a da mate. Sak ma a mate i sak ding ci ma taih tangtang leng pen tua teng kigawm kigawm vai le pen phatna biakna bel na se lua nuam lua hi mai ci ni maw. Ai na yang a Malaysia ka tun cin tua kipana bel bang hia buaina tuamtuam tawh i kiap man loh hun Pasian tawh mate hi worship a dinga a tattat a ka lak man loh hun zong bel khat veivei om thei. Ina tua ciangin a bel bang ci ka hiam ci le Topa kei pen mate nang ka ki-ap man hun ding zong om lo, om lo ahi zong ina Pasian sathau nilh sa khat hin ci kei le kei upna ka sa lai. Pasian sathau nilh sa khat ka hih mah bang ina Topa nangmah na sem mi khat ka hih mah bang ina na mipite a ding ina mate nangmah deihsak thu le late mah hong gen kei sak thei in hong sasak thei in ci ina tua tawh upna tawh la a ding tawh yau kun zong bel veve. Nan ci dan hi le. Ci dan hi le Malaysia pen nasep tawh bang tawh hi na hun ngah ding zong baih lo ve maw, a tuamtuam hin. Worship team ten tua na manlah kawm kana worship a dia la taih hun ding khawng na hun koici dan a hun khen ci dan hehpihna tawh nong gen thei dia. Tua leuleu pen tang bang dan hiam ci le ko pen Wednesday ni maw, Wednesday ni om, tua ciang Sunday ni zong kikhop om ahih cianga Wednesday ni a a man thei ding teng pen list tawh a min teng uh maw, hoih taka a ci cianga Sunday ni a a man thei ding teng zong hoih taka a min at maw, amau nasepna zong kibang lo, a man hun zong kibang lo. Dan ina pen a min la sik te dina tua a ding thei ding teng zong a cin hun a zong a man ding teng na hi pah. Pawlpi pawlkhat in worship a zang lo zong om ina, ahi zongin pawlpi kha lamah khantoh nadinga praise and worship thupi zia nang i muh zia tawm khat nong hawm sawn thei dia. Hawm sawn thei mah ni. Hi praise and worship cih pen en tu nai a kipan a de hong kipan pan thu cih dan hi lo ina, i lei pianpil pek a kipan, Lucifer a kipan ci ni maw, tua pek a kipan phatna biakna cih pen a om sa maw, a om sa hi mah banga Pasian pen phatna biakna tawh a lungsim ngiat mate, tua cianga i leitung mite hong bawlna hang mahmah zong pen amah phat ding bia dinga hong bawl hi ngiat mate. Tua hi cianga pen Pasian pen i bang zia i phat theih za mate i phat ding pen nak thupi lua e. Kei hi praise and worship tawh kisai mate ka khansana, a thupitna ka khansana tawm khat hong gen le bang hiam cih leh hi dan hi dan, i inn khawngah Pasian tawh mate hun ka lak tak cianga hi dan a thu ngen ziau leng zong pen bel i ngah maw. Ahi hanga tua sanga Pasian pen deep taka mate, ne taka ka kizop theih nanga pen guitar tum kawm ina, tua cianga la sa kawm ina, bang hi dan music mah tawh zong maw, tua cianga a la sa kawm ina Pasian tawh kiho a hun ka lak tak cianga pen Pasian tawh bang hi dan maitang kituah banga mate, bang suahtakna ngah le lungnuam ngiat ci ni maw, hi music le la ina pen Pasian tawh i kinai nanga hong theihcip mate van khatna khat hi a, kei muhzia mate thupi mahmah. Tua bek tham lo a hi worship sunga pen kha lamah thanem mite zong suahtakna tampi a ngah zong kimu thei. Tua mah banga kei zong tampi tak hi praise and worship sungah suahtakna ngah bek tham lo ina, dam lohna a ngah mite zong praise and worship pana dam zong om maw. Tua ciang ina piangthak lo te zong a lungsim uh pen kihongsa om nak a le pen Pasian i lawnna pen mate hi praise and worship pana a piangthak zong tampi tak om cih dan maw. Tua dan hi. Worship leader pen ahi zong, backup te, music te ahi zong, pawlkhat in puansilh nikten khawng zong en zong om e maw. Tua puansilh nikten tawh kisai in hih worship team te bek hi lo, stage tunga silhzia ding tawh kisai nang i muhzia khawng om hia? Kei muhzia pen hi leh, hih dan puan khawng bang hi leh a om bak lua khawng silh lo ding maw. Tua leh, bom hi, tua dan khawng maw. Nang i personal lamah lut kik in hi leng, hih a tamzaw in Sian Hoih cih dan bek a hong kithei e maw. En, na minpi bang hi a, no nau bangzah lak pan nang a bangzahna cihte pawl nang le nang tawm khat nong ki introduce kik dia hehpihna tawh. Kei pen ka min nau pen Sian Hoih maw, ka minpi pen ahih leh Pau Sian Hoih Tung. Hi na, kei nau pen giat pha ung hi na, giat lak pan hi na, kei pen a neu pen hi. Wow, a neu pen. Ci leng na u pen, a lian pen, a sudaw Lun San ai na? Hi mai. Oh, hi mai khi, nidang a ka video edit te hi. Kum bangzah na phak a studio ah lut a tun studio ah na kumsa limlim dawng bangzah bang a pha ta tam? Studio ka kipat cil in ah, kum 7 khawng hi ta maw. Kum 7 hi na, tua kipan a tuni ciang ka kum pen ahih leh dawng 40 vai, 50 kim khawng maw, dawng 40 vai. A limlim tu laitak kum bangzah pha na? 20. Oh. Na si mahmah e, na si e, na si e, khangthak. Khangthakte na si mahmah e. Hin. Tua leh, hih ciang dong na tun theih nang a tha hong pia pen leh hong pantah pen kua hi tam? A masa mate hih ciang ka tun theihna pen Pasian hang tektek ahihna pen tel lua maw. A lungsim ah tel, tel cih tak a tel in ah, tua leh a nihna ah, ka pa le ka nu i hong pattahna hang mah in ah, ka pa'n la lam ahi zong a ka pa'n pen hong pattah to gospel a kipan kha lam a kipan maw hong pattah to in ah, ka nu'n pen ahih leh thungetna lam tawh maw, nakpi takin ah hong pattah. Tun la dawng 40 bang sa khin ci leng nang i single album bawl ding khawng na sawm hia, ahih kei leh na bawl ngei hia cih dan khat. Tua dan single album bel bawl lian nai lo na hiang a maw, ko pen 2017 kum pawl khawng in ah ko unau tung lian maw. Tua in ah ka kum uh album khat bel om. A yang mai lam ah bel a hun i ngah dandan a maw bawl sawm tu sawm. Zola bek hi lo, Kawlla Mangla zong a bek a vik thei ngai lel ci aw. Vik gam mang le. Siam le siam lo bel thei lo. Na u ya siama Kimpi kia nidang kong theih cilin no pen hua Lamka lamte kong sa pau nam tuamtuam tawh la sa thei naih ciang ua ka ci e. Nang e pau nam bangzah bang pau thei na? Tun deuh le nam thum, nam thum hi na, Mang pau bel siam bai lo yang a tawmtawm ma. An nek tu dan ciang. Thupi mahmah na sia mahmah ci. Hin. Tua le na nuntak sungah na etteh mahmah mi pawlkhat nong gen thei dia, bang hang amau i nuntaknate thupi sa deuh cih dan zong tawm khat ngawm sawn ve maw? I ka min Pak Nga Lian ah, lian ah, pa pen Pak Ta Lian in, pa pen Pak Ta Lua in cia. Tua hi a, a mi nia da mate ka pak tat ngaungau ci dan lian pen. A ti ca om lo in a, a hiang a, kei i pak tat pen a hi dan a, Pasian mi zat nian maw, Pasian mi zat nian le Pasian a it mi ahi nak a le pen, lasa ahi zong a, thugen ahi zong a, worship leader ahi zong a pen, ka lungsim ah pen pak ta ngiat in a, thupi ta ngiat. Tua mah bang a, kei zong Pasian tungah ka ki-apna ngiat in a, Topa, nang, hih ka muh mate Pasian mi zatte ka muh mah bangin a, kei zong ka nuntakna hong zang in a mate Pasian tungah ka ki-apna ngiat hi. Tua le lasak lamah na etteh le thupi na sak deuh om hia, la tawh kisai lamah maw? Ka dan lian pen. Dan, a khat ci lian bel om lo in maw. A yang a, pawlkhat khat le khat kibang lo e. Pawlkhat pen la hawt a siam om, pawlkhat pen la awi a siam om ci lian hi na. I siam ka sak na, i hi a solo khat pen mang le, i teng mun a siam a le, pa teng mun a siam a le, hoih ka sak a le, tuni maw, ama i omdan style in tu ko, i ngom a le, ka pan a kun, la maw, tua ciang a khat zong pan a, ama i la awi pan a siam te vai le la awi, ama i sak dan i dan maw, tua na la koi koi, te li na, pung tui lian a be. No nau pen la siam vive, na pa zong la siam banah la zong tampi tak puak. Tua mah bangin ah nang e la tampi tak takin ci leng tua sungah nang i phuah khawng om hia? Kei i phuah lian ka hi leh, tuni ciang dawng sagih bang ka sam. Oh. Ka sam in ah, a yang a kei official tak a mate, ka kum lian ahi leh dawng khat lian in ah. Hi dan a live a ka sak bel khat maw, pate la khat. Lungtuai takin hong panpah den ka zuam in a cih khat bel live a, ka sak khat in maw. Tua leh official tak a pen a bei thei lo, Topa in na leh kei na cih khat maw. Ka pa dam a lungdam ka ko maw. Na sim a kei dawng sagih bang hi ta in. Hin, tua na saksa khempeuh lak pan nang i na lungsim hong lawng kha deuh la, hehpihna tawh dawng thum khawng gen ve. Topa hoih hi a cih mate ka pa phuah. Tua pen leh, tua leh, a bei thei lo, kei phuah pen mah maw. Tua pen zong, mong sukha mahmah. Lungdam ei, in. Malaysia pen kong Malaysia pan ma hi lam a na tung in a Malaysia bel a nopna mah bang a haksatna zong tampi om e maw. In Malaysia na tuah khak thu sungah nop na sakna le hamsa na sakna pawlkhat na ngawm sawn dia, gentehna haksatnate pawl bang hi leh koici kantan cih dan maw? Ai, yang hong san si mani. I, Malaysia pen Pasian a sina tawh ka u Lun ka innkuan, mate ka u Lun san ka innkuan zong na om. Te kham lo a, ka u Lal Thuam le ka u San le amau zong pai thei lai. Pai thei lai i ciang a, sanggam tung tawh i ciang a, tua na, haksat lianna om lo in a, nuamsa mahmah maw. Nuamsa mahmah in a, tua teng lak pan a nuam a sak a deuh pen a hiam cih leh, hih Kawlgam ah ka om lai sang in a, mate, hih teng ah, worship pastor khat, ka hih mah bang in a, hih i ka ut khat mate, Pasian i nasem a, bang ci a, a kul tak a, ka utna khat pen mate, sem kha, bek tham lo a pen, i buai den ci ni maw ni ci ma, ka pen, i buai den hang a pen, zong khat vei tang a i gimna bek om thei ma, i khawng kiam thei sai sai thei maw, a yang a, Pasian nasem, i ka utna, Pasian nasem a, a buai ka i ta kei tuak ka gimna, tua pen ka lungnuam ni a, ci ni maw lungnopna, tua sungah Pasian in tampi tak hong pia. Ina, haksatna lian pen ahi leh, kei pen ka unau an hel pen ka i sang a, ka nu le ka pa tawh pen nidang a khat vei pen kisen ngei lo maw. A yang a, pen kisen kha ka i ta kha vei sang, zan hong zan lungleng. Ka hong tang ya ba, thu ngen, ya maw, thu ngen ina, Topa na mate mailam ah, ka ngimna ka tupnate uh om tang, om tang kin cih tang ina, ka nu le ka pa tawh, ka innkuan ina mate khat vei tang ka kituah hun om ding ina, ka hi tang a, Pasian in ama hoihna pen tampi tak hong hisak ding cih tua lametna tawh mate, tu ngen a, a teng tawh, na kan. Nau pente bel lungleng leng thei dan sawk ai maw. Tua leh na nuntakna sungah, na nuntakna sungah na thubulphuh Lai Siangtho mun nong gen thei dia? Jeremiah a lian 29, a neu 13 maw. Tua pen bang hiam cih leh, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding hi, ci. Hih Lai Siangtho pen ka deih mahmah maw. Bang hangin a deih ka deih ka hiam cih leh, Pasian pen ci ka nuntakna mahmah zong mate. Pasian pen ka pilna, ka siamna, ka hoihna tawh zong ding ci leng pen, lungwa ka muh nading pen mi lan om lo maw. Tua mah bangin leitungah mi khempeuh zong ci ni maw. I pilna, i siamna tawh pen i muhsuah nading om lo. Ina, tua pen, Pasian pen lungsim khempeuh tawh pen zong, ka zong tak ciangin a mate, Pasian in a gupna kitelcianna hong pia, hong pia bek tham lo a, mailam ah, Pasian nasepna ka kalsuan nading khempeuh ahi zong a mate, i ka pilna, ka siamna, ka kipilsakna, ka kisiamsakna khempeuh suahkhia mate, Pasian pen lungsim khempeuh tawh phatna piak ding, sawm ka hih manin a ka lungsim ah tua Lai Siangtho pen a bulphuh ing maw. A tawpna lamah ci ni na, mailamah na tup na ngimna le, Zomi khangthakte tungah maw, na deihsaknate, la lam ahi zong, music lam ahi zong maw, khangthak Zomite tungah nang i deihsaknate tawmkhat nong hawmsawn thei dia? Ai, yang hong ka ti man le. Ina, mailam ah ka tup ka ngimna pen ahi ve maw. Hi dan a, Pasian tu ciang a Pasian in zatna zong don ding sim mahmah maw. Ahi zong ina, tua sang a mate Pasian ina, nasia tak a hong zang ngiat a, i ka lasakna mate ka thugenna a za bangbang pen, piangthak, piangthak kitelsianna dong a pen maw. Ngah zo a, i pawlpi pan kipan mate pawlpi a om khempeuh pen piangthak ngiat ding maw. Piangthak kitelsianna ngah bek tham lo a, kha khanlawhna a kilam, kei tungtawn a kha khanlawhna a piangsak ngiat ka hih ngiat nang maw. Kawlgam bek hi lo, Zogam bek hi lo, Kawlpau, tua le Mangpau dong a mate leitung bup dong a Pasian in a hong zat ngiat nang. Tua pen ci ka ngim ka tupna maw. Tua hi na, ahi khangthak, tulai ka gina khangthak, Zomite, ka deihsak, ka deihte na hi le, thu dangdangte sang a maw. A masa pen pen a, pianthak kitelsianna i ngah nai sia le tua pen i ngah loh phamua mate i zong ding hi. I ngim i tupna tuamtuamte zong om kha mah in te mate. Ahi zong na, tua a ding a, thu ngen a, puk ding liang a thu i nget sang in a mate. Pianthak kitelsianna i ngah kei a le, tua i ngah dong a, a masa zong a mate, puk ding a, kap liang mah Pasian kiang a mate, khat vei ngah kei le zong nih vei thum vei cih dan a, lungkia lo tak a mate. Pasian mai ah, puk ding a hi pianthak kitelsianna i ngah ding mahmah pen hong hanthawn nuam ing. Bang hiam cih leh leitung zong, sia mahmah ta, bek tham lo in a, hi, i, ei i, i nun, i leitung nuntakna mahmah a zong mate Pasian maipha muhna kipatna pen pianthak kitelsianna ngahna pen, kei muhna maw. Ciang na, pianthak kitelsianna ngah masa ding maw. A kip ciang a, a nihna pen, bang ka hiam cih leh, hih pianthak kitelsianna bek tawh lungkim lo a mate, Pasian tawh a kizomzom ngiat, Pasian kiangah thu a ngen ngiat ngiat mate, ei i ngimna tumna khat, kei bang la uk ka hih ciang a, tua ka la a Pasian hong panpih nang a thu ngen cih dan maw. Tua bek ci tham lo a hi, kei i ngimna khempeuh dan a mi pen na hi zai lo ding ci ni maw. Na hi zai lo in a amau pen ngimna tuamtuam na nei ciang a, no i ngimna khat khat peuhpeuh na hihna khempeuh ah Pasian mah bulphuh a mate, Pasian mah nisim in a na hih ding, na hihna khempeuh ah thu dong a, thu ngen ding a Pasian tawh a kizomzom tawh i hih ngiat nang maw. Tua nambat nihna, deihsak in, tua ciangin a nambat thumna a pen bang deihsak lai hiam cih leh, cihtakna ci ni maw. Cihtakna zong pen ci mahmah, khat vei ciangin a mate, dan a, thu hoih khat, kei a la bang tawh gen teh le, ken bang, Mangla hoih mahmah khat sim nuam ding, a pen ken nei mahmah ding hi na, a pen ken ka sin ciang a, a mangla sen nei mahmah khat ei ciang mun khat na pan a haksatna ong om ding ci ni maw, la mawkmawk te tawh ong kibang nawn lo ei ciang a haksatna om tak ciang a pen kei bang a citak lo mi khat bang hi leh ka tha da ei, ngah zo nawn kha ei ci, ci khol ziau ding. Ahi hang a pen a citak mi, a citak sawm leng pen hi ka ngah ma dong a sim ni ngei kei hi ka la siam ut ka hih manin a mate hi pen lungwa le shok kei ni ngei cia mate citak tak a i kalsuanna ka le pen tum i let zawhna ka le mate Pasian in a pen ei Zomi khangthakte pen ong mawk koih ngiat lo hi, ong lamsang ngiat ding hi. Pen kei muhna hi. Worship sung ai lo, music lam khawng a pa ai lo ong en nu le pate zong u le naute tungah na gen nop cih dan khawng om hia? A tawpna tua hehpihna tawh gensak lai ve maw? Om mai. Hih video ong etsakte ahi zongin ah, tua ciangin ah mate ka lasaknate tha ong pia i mai kim khat ciat tungah nakpi takin lungdam mahmah ing. Tua le kong hop sawn khat pen, kei teng zong ka lungsim ah om mahmah khat om lai maw. Tua pen bang hiam cih leh, Pasian nasem khat i, Pasian nasem full time a ka sep ciangin ah, zong pen te zong tel san san cin maw. A vei ciang a pen, i gen khempeuh pen a man pen a tamzaw hang a, i upmawh loh pi a pen thu hoih lo, kam hoih lo ahi zong a, mate a tuamtuam khawng pen kigen khial kha thei, tuni maw i thugen tampite lakah kigen khial kha thei in ah, tua pen ei i khelhna lian pen, bang ci diam, la a, i pen bang, limsa lo e, limsa lo in ah, ei i bang ci diam, tua dan a en Pasian, no dong pen Pasian na sepna kui na nong lut theih lian lo uh hang a pen, no tha nong piakna uh leh, mate ei khelhna sang a i hoihnate ong muhsak zaw a tha nong piakna uh pen no dong Pasian na semsem khat mah hi uh teh. Tua in ah, tua dan a ei i hoih lohnate i gen sang in ah, mate, tua dan a Pasian na semte tha pia to leng pen, i Zomi sungah zong khanlawhna ong piang semsem ding, mate Pasian gam pen nasia tak a ong sai semsem ding hi. Ong hawm san nuam ing ei. Lungdam ei le.